Gobernador interino di nos pais, Ella Tromp Yarzagaray, tabata na Vaticano ayera pa forma parti di e ceremonia historico pa religion catolico, esta e canonisacion di Papa Juan Pablo. Disculpa. Papa Juan y Juan Pablo II. Despues di e ceremonia cu a tuma lugar na St. Peter's Square na Vaticano, Ella Tromp Yarzagaray tabatin un audiencia cu Papa Francisco, den cual el a invita su santidad pa bishita Aruba. Diadomingo mainta, Papa Francisco a declara Juan Pablo II y Juan 23 como santo, meimei di un publico di mas o menos 250 mil hende cu a aglomera riba St. Peter's Square. Ta conta alrededor di 1 miyon hende cu a yega Ciudad di Vaticano e ultimo siman aki pa sigui e canonisacion di cerca, aunke ta riba un di pantaya grandi instala den caya cerca di St. Peter's Square. E canal di television Vaticano CTV ta kere cu 2 biyon televidente a sigui e canonisacion di cerca. E canonisacion a atrae no menos di 24 hefe di Estado y 10 hefe di gobierno durante e ceremonia. Entre presentenan tabatin tambe Benedicto, cu di forma sorpresivo a tuma su retiro como papa aña pasa, cu a causa cu Papa Francisco a tuma timon di religion catolico over. Papa Juan 23 a fayece na aña 1963 y tabata basta popular, pero toch no mes hopi cu Papa Juan Pablo II, cu a fayece na aña 2005. Como gobernador interino Ella Tromp Yarzagaray tabata cu vakantie na Europa den mesun dianan aki, a aprovecha via canal oficial pa por logra un audiencia na e ceremonia historico aki na Vaticano. Tabata un honor special pa por presencia un momento asina importante di religion catolico. Ella Tromp Yarzagaray ta ocupa e funcion di gobernador interino desde october di 2008. Sin embargo, el a cuminsa su carera como empleado publico desde aña 1962 y einan a sigui un trayectoria largo como un profesional, tanto den gobierno como den sector priva. Te cu aña 1991, el a bira ministro plenipotenciario di Aruba na Hulanda. Na aña 2023, el a bira ministro di Finansa, Obra Publico y Salubridad Publico. Despues, miembro di Parlamento, mientras cu na aña 2001 a bira ministro plenipotenciario na Hulanda. Gobernador interino tin un bon chance pa haci un apelacion riba su santidad Papa Francisco cu un invitacion special pa bin bishita Aruba den su agenda ocupa. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Ella Tromp Yarzagaray, ridder in de Orde van de Nederlanden Leeuw y tambe ta miembro di Orden Francisco de Miranda di Venezuela. E ta nos gobernador interino y ta entre e poco hendenan cu tin honor pa por a saluda Papa Francisco despues cu el a caba di canonisa dos papa.